Welcome to Lula's Video Diary. Lula's Video Diary. Jadi kali ini aku lagi di Surabaya karena lagi ada acara aku yang lagi berjalan nih. SOD Festival Sounds of Downtown. Jadi sebenarnya aku dari Surabaya itu dari kemarin, cuman hektik banget ngurusin acara, ngurusin campaign-nya juga. Jadi sekarang aku baru banget nih mulai nge-vlog. Nah, sekarang kita lagi nungguin penyanyi selanjutnya. Tadi Rina udah manggung, sekarang ada Raisa, udah mulai rame banget lihat deh. Ini aku juga lagi nunggu di booth mantra kita yang bukunya Laura itu. Boothnya keren-keren banget. Jadi pada bisa foto-foto gitu di sini. Habis ini aku pengen ke Gulungan karena akhirnya Gulungan goes to Surabaya. Thank you. Jadi kalau kalian tahu sahabat aku Laura, ini tuh bukunya Laura guys, dan quotes-quotesnya dipajang di sini. Jadi kayak semacam exhibition gitu. Keren banget sih ini. Dan bisa foto juga nih di sini. Ada mirrornya. Lucu banget Lau, ininya Lau. Foto Lau, dipajang Lau, di sini Lau. Keren. Lihat nih ini. Kadang yang suka lupa sama diri sendiri, ya diri sendiri. Jadi ini sekarang aku lagi ngantri di Gulungan, ternyata antriannya ramai banget. Aku lapar banget soalnya belum makan dari pagi, udah syuting. Sekarang kesini, sekarang ngantri. Yaudahlah ya, yang penting kita makan dulu kami. Jadi tadi Raisa tadi pagi tuh syuting sama aku, sama Ciadlin juga, tapi sekarang dia udah manggung lagi, hebat banget ya. Keren. Gak capek loh tuh anak. Perhatian segala macam sampai akhirnya mungkin nih guys, kalian harus lihat nih guys, penontonnya tadi. Ini pas Viera. Tadi benar-benar orang-orang pada lompat semua, sampai pada goyang. Jakarta, Surabaya digoyangkan ini, mantep kali. Sampai turun aku takut roboh. Iya, jadi medok. Belum ada. Ini ada Dava. Ah, itu mobil Kaan. dalam mas Itu mobil Kaan bukan? mana? Ayo guys, sekarang mau nonton Run. Marcel mau nge-MC lagi guys.
Boleh di depan aja ya, Pak. Boleh di depan aja. Ini kita lagi di backstage. Di belakang panggung. Back to the stage. Back to the stage. Backstage. Ya, di sini guys. Yang dilihat, guys. Nah, itu stage-nya. Kita di belakangnya jadi backstage. Mainan dulu dia. Jadi gue ngomelin begini nih. Serem juga ya kerja di sini ya. Agak dibayar loh gue ini loh, sumpah dah. Gue ngomelin loh, sedih banget. Gak apa-apa kak. Gak apa-apa ya? Teman lagi pada lapar. Karena yang depan-depan ini dari tadi gak mau pergi kak. Saking. Gue beli minum kali ya, minum ya. Bentar ya, gue beli minum. Oh. Santai. Bagi-bagi ya, bagi-bagi ya. Ya, siapa lagi? Belum. Sini ya, sini ya. Awas, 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 awas. Ya. Oke teman-teman. Sepertinya akan sebentar lagi kalian akan bermain di hari ini. Tunggu kak, masih ada minum ini kak. Masih Tapi ada kita minum. pengen cek pada apa lagi lagu-lagunya Rani teman-teman. Apa aja? Bentar. Gerannya guys. Masa tadi sapamnya nanya, security di sini nanya, itu siapa? Oh, itu yang jadi juri di ini bukannya? Yang bapak nggak tahu Ran. Gila bapak ya? Saya nggak tahu. Lucu loh, logatnya lucu banget. Keren deh. Bapak kena cakra gitu. Yuk motoran, motoran kak. Kalah Ran.
tim-tim SOD, kita main foto-foto bareng di situ. Tadi udah ya? Lu fotoin gua nggak di atas? Beneran? Iya. Ngangguk dong? Video dong. Iya ya, nah, kalau iya lu ngangguk kameranya. Ini lagi pada ngumpul semua, kita pengen foto-foto dulu. Terus tahu juga kalau kita belum ada tiket pulang, jadi kita belum beli tiket pulang sama sekali, dan Cakra memaksa untuk kita ikut ke Bali. Jadi kita udah kerja keras, jadi kita harus ke Bali gitu. Tapi Chandra pulang, apa ikut? Ikut ya, dia mau ikut ke Bali guys. Nah. Sounds of Downtown volume 2.